Alô, boa tarde, boa tarde, boa tarde, pessoal. Hoje não tem, hoje não tem minhas, minhas fãs que está ali tudo. Hoje, você, hoje não está ali não, não tem fazer que live, né? É um coisa que eu sabe, mas, mas muita alguém que gosta de estar naquela live. Mas assim, tá falando tudo, quem é que está ali que que gosta de si cabeça, que gosta de estar direito. N ta kre pa nhos partilha kel vídeo li. Oxi N ka ben pa ben koba ningen. Dja N sabe ma kes live li nhos ka ta partilha pa ningen pamodi nho nhos gosta más di linguara ku papia na vida di algen ku fofoka. Ma kusa di Dios ku kusa di ajuda N sabe ma é poku algen ki gosta. I mosinhu ten un, un kusa ki pun tristi ti N ta tristi nha para N linpa kambra. N ta pera, N ta, N ta spera ma nhos ta partilha pelo menos pa txiga 100 algen na kel live li. N ta spera pamodi mi N sabe si N fasi live ki N sta li N ta fala di vida di algen N sabe ma nhos ta ben txeu mosinhu. N sta tristi pamodi mi N pasa pa ki situason la dja mi N panha asidenti tanbe so ki li na Europa ten kondisons midjor ki na nos tera nhu sa ma nos tera ka ten nada mi N ta pidi nhos di simola mosinhu nos ki nos ki é pai nos ki é mai nhos partilha kel live li apena ki sta munti algen sta un restu di algen ka ta fla un munti sta un xis di algen sen karater ki gosta di kusa di algen mosinhu nos tudu nu ta trabadja mutu kansadu pa nu ten un kusa mosinhu sta li Pa un mos N pui na nha Facebook ki N pui mesmu el fala ku mi na simana pasadu i na simana pasadu foi na sesta fera pasadu i so ki N tinha munti kusa di faseba tanbe kada N sabe ma algen ka ta ben pa na kel live li algen ka ta partilha pa algen ben mos e kai di 4 andar la Kau Verdi i nhu sabe Kau Verdi ka ten kondisons mosinhu N txora dintu kol N oia sufrimentu ke pasa mi N panha nha N panha asidenti li na Europa 3 bes So ki li ten kondisons midjor ki Kau Verdi. N sa ma N ka ta pidi ningen pa partilha kel live li pamodi N sabe ma nos kauverdianu nos e so nos un restu nu ka bali nada. N sa ma nos un restu nos e un bokadinhu no nu gosta di maldadi di kel otu. Mi N ka sta pidi ningen pa partilha mas tudu algen sabe ma nu ta duense un dia, ma nu ta da pankada un dia, ma nu pode panha asidenti un dia, ma nu pode more nu ta more un dia é sertu ma nu ta sufri. Mosinhu sta un rapasinhu N pui na nha facebook e txoma Euclides. E kai di 4 andar la Kau Verdi, e kebra mo dos kau, e kebra dedu, e kebra pe, e kebra un monti kau mas. Motivu ten kusa ki é tristi, bu ka ta pode djuda ningen ku dor. Ami N ka sta pidi ningen pa partilha, ma N sa ma nos tudu ki sta li ya nu kustuma xinti dor di kabesa. Nos tudu ya nu kustuma txora, ya nu kustuma sabe kuse ki é dor. Kel kel rapasinhu sta na nha Facebook, N partilha un vídius ki ta fala, Mosi nhos oia ti undi ki mundu é fetu. Ten algen ku vida ku saúdi ka ta trabadja kre konta mintira pa ganha na kustu di algen. Ten algen ki sta detadu ta meste nos un eru kada un di nos pa nu djuda-l. Dja ten, dja ten, dja panha asidenti dja ten, dja ten un simana e tal, kuazi dos simana. Mosinhu, é triste, el fla Nelson, N operadu, Nelson, é dor, é dor, é dor, é dor. El fla, mi tunda fladu, mi tunda, ma feru ka sta dretu. Mosinhu, operadu sangi. Mosinhu, é un kusa ki N sa, mi N ka ta pidi ningen pa partilha. Pamodi N sa ma ningen ka ta partilha kel vídiu. Pamodi nos, é un kusa ki é tristi. Ma nos tudu nu ta da topada. Nos tudu nu ta baza lagu un dia. Pamodi nha dor bu ka ta xinti, ma mi N xinti si dor. Pamodi N fala ku el, mosinhu, N xinti tristi. Mosinhu, N xinti maguadu pamodi mi dja N kustuma, baldi dja kustuma kai di kintu andar da-m riba kabesa na pon. N tinha kapaseti, kapaseti rebenta ke kusa di dentu, ben panha-m ki ti N ta xinti dor na kosta. N ka ta pidi ningen pa partilha, ningen, mosinhu, ma N ta pidi ken ki pode djuda pa djuda. Ken ki kre djuda, ten manera di entra kontatu ku mi. Ken ki sta la Kau Verdi, N ta fla obrigadu di kes algen ki odja kes vídius, kes 3 pesoa ki sta na Kabu Verdi, ki tra pon di si fidju, ki dja konxe-l, ki fla Nelson, N konxe-l dretu, el é di tel zona, di si ku si ku si. N fla pa entra live, el fla Nelson, pa entra live pa fala ku mi, ma el fla Nelson, dadi simana pasadu, el kre entraba live, ma el fla ma el tene dor dimas, ma el ka ta konsigi. Mi ka ta konsigi fasi live, mi ten mutu dor. Pamodi la Kau Verdi nhos tama ka ten kondisons. Mi nta pidi nhos tudu, si nhos é mai, nhos é pai, nhos partilha live. Si nhos, si nhos kre ka nhos partilha, ka nhos partilha. Man, ka nu skese ma nos tudu nu ta da topadu. Poku tempu sta algen ta fasi live, ma sta duenti. Mosinhu, kel-la fasi video, N odja ku nha odju. N fla ma N ta kre, ma mi N ka ta kre pidi ajuda, pamodi sta un munti algen ki ta konta mintira. Sta un munti algen. Ki sta ta konta mintira ma sta duenti, ma ti kel-li ka tene. Dja N obi munti algen dja manda-m mensajen na privadu, Nha fidju sta duenti. Mosinhu, é tristi pa nu ta pa nu ta pui nos fidju ku nos nu ta mostra nos fidju ku nos karáter. Mosinhu, kes mos li ta meste nos ajuda. Mosinhu, 5 e 20 eru ku 5 eru ku 10 ku kel tudu ajuda te. Pa liga la tilifoni, N ta N ta fla si nomi na kusa, ma si nomi dja dja N skese si nomi i na kusa. Kenha ki kre ajuda, ajuda. Mosinhu, é un kusa ki é tristi, é sima ku sta dentu ku bu amigu, bu ta oia ta txora un dor, bu ka ta pode djuda-l. Bu ta intende? Bu ka ta pode djuda-l. I bu ta sta na ospital, bu ta sta ku falta di algen pa txiga na bo pa odja-u, pa da-u forsa. Na trabadju é kai di 4 andar. Si nhos oia dretu na vídiu sta la, mesmu el sta na ospital, el fla ma sta barulhu. N fla, si kre sta barulhu, pa e entra, ma el fla ma el sta ku mutu dor. El fla ma ki dor? N fla, yo, mi na Maria-Lina sta na kaza. Ora ki bu sta, bu sta si kre meia-noiti ou uma ora, N sta prontu pa N fase vídiu ku bo. Eu ta entra live, N sabe un algen na kes brasu li, axu kebra dos, dos ou tres, e kebra dedu, e tene feru tudu kes kóli nsin. Imajina dor. E fla sangi ta sai. E fla ma e ten pé tudu li, tudu kebradu, e tene korpu tudu rabentadu. Si nhos atxa ma e ka bali, e ka merese pa nu partilha, pa nu djuda-l ku 5 eru, ku 10 erus, kel-li é nos prubléma. Má ningen ka skese, kel-li é ka praga, mosinhu. Tudu algen ta xinti dor di kabésa, tudu algen ta xinti dor di denti, tudu algen ta xinti dor di amor, tudu algen ta xinti dor di poka burgonha, tudu algen ta xinti dor di kansadu, tudu algen, tudu, munti algen ki sta li dja panha asidenti. Ami N panha asidenti, mi lan ku moli nsin tudu kin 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 opera 3 bes. Ma ves nin familia di bo ka ta txena na bo. Kel live li é un live ki ta ingisa algen pamodi ningen ka gosta di pidi ajuda. Ma ningen ka gosta di pidi ajuda ki ka merese. Ma N ta atxa ma kel mos li meste nos ajuda. Ya. Ya, nomis, te tive txeu sorti, mas sorti pe tive é pa nu pa nu pegal na mo. pa nu djuda-l. Mi fla Nelson, ami úniku algen ki N ta oja si live sénpri, N ta gasta nha mega sénpri é ku bo. I ami N ka pidi ningen ajuda pamodi N ka tene forsa di pidi algen ajuda. El ben manda mensaji, el fla-m, si sima bu ta da konsedju, sima bu ta fala na bu mai, pidi pidi ajuda pamodi el ta pensa so na morti, é un dor sen fin, mosinhu. Algen ta kai di 4 andar, nha imajina kel ki é odjadu kebradu, imajina kel ki sta la dentu, mosinhu. Kenha ki é pai, ki é mai, nhos partilha kel vídiu li pa txena tudu algen, pa kenha ki pode djuda-l, pa djuda-l. N fla, ah, ki ka tene dor, ki sta ta xinti dretu, ma mi sta li un kalker óra pa el. N fla, ma N ka sta na trabadju nes ténpu li, ma N ta fase, mi ta entra live, si krê pa entra live, el ta pui un algen ta firma-l, pamodi na kel live bu ta oja kla ma el sta na ospital dintu ku kantu algen, N oja kantu amigu di se tanbe, konba bu ten amigu ki é di bu zona, ten algen ki bu família tanbe ki dja dura ki ka odja-u, ki fala. ki fa ki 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 fala kel é nha primu isso mas aquilo tem alguém ki fla ma ta ajudau mocinho mi nta pidi Deus pa abençoa nos moku pa mundu mocinho na kes mundu li bu ta sai di kasa bu ka ta sabe si bu ta bai si bu ta torna volta bu ta ba trabadju bu ka ta sabe si bu ta torna volta bu ta ba feria bu ka sabe si bu ta torna volta ele ba trabadju e kai ami N pasa por isso Mocinho ken ki sta na Europa entra kontaktu ku mi nu ta nu ta oia mo ki nu ta fasi nu ta oia mo ki nu ta fasi ken ki sta na Cabo Verde Pode bai ti txiga ne pamodi mi ka fala ku mi di familia pamodi el ta ta txoraba so txora pamodi el ta kexa mutu dor el fla ma ta sedu pa tardi mi ka sabi ami ken ki kre ajuda ajuda mosinhu gosi na ajuda munta algen ta fla ma algen ma ta toma dinheru di algen mosinhu ten dinheru ki si tu toma bu pode mata bu kabesa. Nhos ta intende? Mi N ta fla kenha ki sta ki sta li pertu pode djunta, nu ta ken ki sta ki sta más pertu pode djunta xis N ta manda-l. Kenha ki sta na Kabu Verdi N ta ben pidi nunbru di konta di si konta. Ken ki ta pui ta pui, kenha ki kre manda pa undi kre manda, mi ki sta en konta di kel kuza li. Ami N kre dinheru tudu pa pa el. N fla Nelson, mi N kre tudu ke di Europa pa bu sabe del, dipôs ke ta ke ta sai pa e sai pa manda pa si nomi. Mi N ka sabe modi ki kela ta pasa, ki ta bai, ma mi N kre kenha ki kre ajuda, ten munti manera di ajuda. Kenha ki kre ajuda ta entra kontatu ku mi, komu mi ka ta fase video, pamodi N tenta ku poi pa N identifika-l na si Facebook, N ka konsigi pamodi e ta sigin so sigin. I kenha ki kre entra kontatu pamodi e fla ma e kre ba ka trata la Dakar. N fla, ue, kel-li ten meiu di ajuda, N ten más algen ki N ta fla pa ajuda. Pamodi oxi ki N ta kumesa faze isu, N ten más algen pa ki N ta djuda, ma N krê pa e entra live, N krê pa e fla ma e tene dor txeu dimás ma e ka ta konsigi. Ten, N krê pa ten un algen ki ta toma, e ka fla-m inda si ten un algen na Kabu Verdi ki ta toma konta di kel kuza di di si dinheru, pamodi e sima sta na ospital e ka ta konsigi toma nada. Algen ki sta na Kabu Verdi, kenha ki txoma-m na privadu, kes ti pesoa ki txoma-m na privadu, fla ma ta bai ti txiga, ma ta ma ta djobe-l la ospital. Memu si nhos ka ten entra kontatu ku mi, N ta fla mo modi ki nhos ta bai. N ten kel-li, N ka ta tra nha ténpu. N ka ta tra tudu nha ténpu di mundu. Ka ten ningen ki ta stroba-m. Kel-li N ka tra kes ténpu di mundu, sikrê un simana, dos simana, pa N tenta djuda kel mol li. Nkontra ku mi na kel Facebook li. Ô ka ten, kenha ki krê, ki krê djuda-l, ki sta na Europa. Entra kontaktu ku mi. Pamodi sin, tudu dinheru ku ta manda un algen ten risibu. Tudu kusa. Ami N ta fla nhos un kusa, mosinha. Ami N baza lagua dintu ku ki rapaz li. Si N fla nhos ma mi ka meste ajuda, mosinhu, si kel minina ki konta mintira ma el ten duensa e djudadu, kel li ki sta tudu rabentadu ka mestedu ajuda? Mosinhu, é tristi ki un algen ka konxe-u ta sigi-u, ta dimira-u na na óra más prigu, ki mésmu ki ta fla ma parse ma el ta móre, el ta lenbra di bo, mi ten ki ta pega-l na mô. É ka sô kel-la ki ta pô-m lenbra na mô. Pamodi el pâpia ku mi, el fla-m ma kantu ki el pâpia ku mi, nen el ka operadu inda. Pamodi el pâpia ku mi na sésta-fera pasadu. Sô ki tanbê mi ten nhas kuza di faze, mi ten nhas sénas. Dipôs, el dja txoma-m kantu bês, má kantu mi txoma-l, el ben pudu féru, el ben pudu féru na mô, el fla-m, el fladu ma féru ka sta dretu. Mosinhu, Kabu Verdi, Kabu Verdi, kondisons é mariadu. É mariadu. Normalmenti é pa N fase vídiu mi ku el oxi, pa nu fase vídiu. I oxi mi ki fla pa el fase kel vídiu la pa el manda-m, pamodi pamodi ami N ta N ta kridita pamodi mi N fala ku el ku kanbra mi mosinhu bu ta klaru mi ta mosinhu ten un kusa ki no nu ka ta xinti ten un kusa ki no nu ka ta xinti pamodi nos aves nos é runhu ku nos mesmu ma nos tudu nu dja nu kustuma da topada nos tudu dja nu kustuma Te tra pruguinha ta due, nha nu ten dor di denti, nha nu ten dor na odju, ten dor na bariga, dor di kabesa. Mosinhu, imajina un omi kai di 4 andar la Kabu Verdi, el fla kondison é fraku, el fla da di sesta fera el ben pudu feru na mo, me pudu feru na mo, na el pudu ku senas, el fla Nelson, bu ka ta pasa ku kabesa dor ki mi ntene, el ta pensa so na morti. Mi nta atxa nos tudu ki sta li, mosinhu, nos tudu ki sta li, nu, nos omi ki ta toma nos kopu, kantoris. Nhos kria burgonha tanbe na kara. Nhos ki é nhas amigus, nhos tudu ki é nhas amigus, ki nhos ta finji ma nhos é amigus, nhos ta finji pamodi nhos ta ten munti ki ta finji, ten munti ki é amigu. É omi sima nos, é omi ki ta partilha nhos múzika. Dja N oia múzika di algen ki partilha. Nhos atxa ma el ka merese pa nhos tra-l dinheru di dinheru di un kopu di whisky 5 euro pa nhos nhos djuda-l? Inpezadu nhos tudu, nhos atxa ma el ka merese. Tudu nos nos ki é omi ki ta trabadja na obra. Nos tudu ki ta trabadja na obra ki sta dintu di Europa, nhos atxa ma ka meste 5 euro pa nhos da-l? Mi N ta faze nhos un pergunta, nos tudu ki ta trabadja na obra, Fransa, Purtugal, Alemanha, ma mosinhus, si nhos é ser umanu, nhos pode da kel vídiu li. Nos tudu, mi N ka ta pidi, mosinhus, algen ta da ke ke kre, ma kada bes ki nhos partilha, ta txiga na algen ki ten korason. Mosinhus, mi N kustuma baldi kai di 4, 5 andar da na kosta, N dismaia, N korda la ospital. A ku ta ku ta pensa na morti. E fla ma kantu ki korda, e fla logu, mi pensa logu na mi. Mi fla, ke Nelson, sima e ta da konselhu, mosinhu ten kes palavra ki ta maguau, ta da konselhu, e ka pensa na si familia, e ka pensa na si nada. Ami so ka sabi ya manda ma di ki isu. Ya. Mi. Ami nta kre tambe pa nhos manda. Bo ka mesti fla kantu ki nta manda. Mi nta kre pa bo pa mandal. Kenha ki kre manda, kenha ki kre manda, entra kontaktu ku mi na privadu, nu ta fala, nu ta oia kondisons, dipos N ten ki entra kontaktu ku el, e tra nunbru di konta, kenha ki sta li ki ta atxa ma na Western Union ta fika midjor ta pui, ken ki atxa ma nunbru di konta ta pui, ta pui tudu, ta pui tudu. Pamodi, i mosinhu, N ta kre ki xa ten na papia, pamodi nos tudu trabadja na obra, mosinhu. Nu ta ba obra pa nu ba ganha dinheru pa pon pa nos fidju, pa nos ropa ku sapatu ku nos visiu, pa nu sta dretu. E ba obra, e kai di obra. Ma nos tanbe nu pudi bai, nu pudi kai tanbe. Pamodi mi dja N bai, dja N kai tanbe. N ta atxa nos tudu ki ta ta trabadja na obra, ki nu ta fla, Nhordes, N djuda-m ki N trabadja ku trabadja pa N ba kasa sima N ben. Es tanbe ki rasa ki di Deus tanbe. Mi N ta pidi nos tudu ki sta li, mosi, kenha ki kre djuda-l, mosi. N ta ben pui si Facebook, so N sta di live, N ta pui si Facebook. Si bu kre entra kontaktu, Natalino, si bu sta la Kau Verdi, ba djobe el ospital, bu djuda-l. Natalino, kel li N sta bo ku oti ku tudu. Si nhos sta la Cabo Verde, é un mos ki kai di 4 andar la Somada, sta tudu rabentadu. Beto, bo sta li, abo nta kontra ku bo, nta tomau 10 zero. Bo dja nkonxe, eu ta mora li. Saru nu ta konta, tomau 10 zero. Kenha ki sta li na Europa kre pui dinheru na Western Union, tudu ta pui, ta pui, ta guarda, ta djuda. N kre fasi di tudu pa e bai, pa e bai pa e konsulta na, na un, na un sitiu ki djuda pa mosinhu. É tristi, ami N pasa mesmu situason ki e pasa, ma so ki N pasa mas fraku. Ami N kusta na mon opera 3 bes, bala da na kabesa, dja nton da kai na bala, i kai na bala nau, dedu, ke dedu li sapa, sapa i unha sapa metadi sai, ka ka sabi undi ki bai. N sabi kila ki dor. Não, não, é ta trabalhar mas ka ten. Dja N ben sta li PT. Bom sta la PT, pudi na Western Union. Bo, abo ku otu ku tudu, kada ken si 10 euro. N ta pidi poku. Ba fera ma dinheru di N sa mutu. Nos trabalha na obra nos tudu. Kel ki N sa ma ta da, N ta pidi logu. Mosinhu, ke moli meste nha ajuda. El fla ma kantu ke kai, ke perde la ospital. El fla ma logu mi, mosinhu, la ki, la ki, li, kel mo li N ten ki ta fase di tudu, mosinhu. Tudu kes algen ki ta oia nha vídius, N fase un vídiu ki ten 200 i tal mil na 15 dia. Nhu fla, N, nhu pode manda-m kre 300. No, no, nhu, nhu fla, si bu kre manda 20 eru, bu manda. Ka meste manda txeu, ma nu manda kel ki nu ta fika dretu. Bo ku oti 20 eru, bo, anho dja N konxe. Nhu fla, si bu kre manda 10 eru, manda 10 eru. Kenha ki N konxe ki sta li, ki N konxe, si ka manda, N ta fla ma ka manda. N ten falaba, N ta fla ma ka manda. N kre pa nu djuda-l pa el ba trata na otu sítiu. Mosinhu, nos trabadja na obra tudu santu dia. Nhos ta ma obra é prigu. Bu ta bai ku sta tudu ben. Nos nu pensa na nos tanbe, na nos kabesa. Si manhan tanbe nu kontise ku nos, Deus ta da, Deus ta difende. Ki nu ka sta, ki nu ka sta, ki nu ka pode. Nu ka pode, nu ta meste kel ajuda la. Nhu fla, Bon, manhan bu ba pui na Western Union 10 eru, 10 eru ô 20 eru. Ba pui. E Western nu poi, bu ta pui. Kenha ki sta li ki pui na nha konta ta pui. Dipos di vídeos ki mos dja ten ki ten dinheru na mo, N ta fasi live N ta limia nomi di tudu algen ki pui. Si un algen manda dinheru ki N ka limia nomi, fla ma N furta. Bom, ami nha rostu senpri altu. Ami N ta da konsedju di tudus tipu. Ma mosinhu, e uniku djuda, dja N pidi djuda di nha di nha di nha subrinhu, dja sta dretu. Ma N ta manda nomi na privadu, N ta manda na privadu. N tene, i N kre, kenha ki kre, mosi, nos ta, mi N ta pidi mas. N tene mon la Paris, N te Pau, ki é nha amigu, N tene Zé Dimingu, ki é nha tiu, ki kel-li é algen ki tudu N ta trabadja na obra. N tene kel ki N sabe, N ta manda omi. Ken, ami N kre oia, Anildu tanbe sta li, kenha kre manda mensaji, manda mensaji. Mosinhu, no nu fase, no nu mostra ki dia ki N ta sta xintadu li nsin, sima N sta li, N ta fla, Oti ku mos manda xis, Nhufa manda xis, kusa manda xis, kel-li manda xis. Ten algen tanbe ki ka ta kre pa limia nomi. Ten algen di Taikó ki manda xis, tudu pa nu djuda un algen mosinhu. E fla, Nelsa, dor e ka so londi ki N tene tudu ki N tene. E fla mi pudu feru na brasu. E fla mi ta torna tradu feru. E fla, oxi mi txoma pra di manhan mi ta tradu feru, ma feru ka fika dretu. E fla, e fla, é un dor sen fin. E fla ma senpri e fla si, si Nelson pode ta djuda-m, N ka ta móre. Móre ki kuse ki N ta ten Kuse ki N atxa ma N ta fase? Kuse ki N atxa ma N ka ta fase? Ami e ka limia nomi di ningen. Mi fla, Nelson, su kre djuda-m, pasa pa frenti bu djuda-m. N ta konta ma bu ta djuda-m sima bu ta da konsedju. Kuse ku atxa ma N ta fase? Kuse ku atxa ma N ta fase? Ami é ser umanu, mosi. Li, pamodi el fla ma el trabadja, ma el ka ta trabadja ku kontratu. Nho sta la Kau Verdi, algen ta trabadja atoa. El fla ma el ka ten dinheru, ma el ka tene nada. El fla kondisons, el fla bu ta nen kumida avês bu kume, avês bu ka ta tene. Mi ten papia ku el, mi ka fla nen si si familia sta la. É, é un, é un amigu di meu, N ten pui si Facebook, ken ki sta la Kau Verdi, N ta pidi kenha ki sta la Kabu Verdi, Nhos tra un tenpinhu pa djobe, nho, sima nhos ta tra un tenpu nhos ta djobe, nhos ta djobe algen na, na, la na ospital, N ten konhesimentu di muntu algen, N ta ben entra kontaktu ku, ku algen, ten algen na ospital ki ta konsi, kenha ki kre txiga pa txiga pa da-l un 20 ou 10 eru ou 50 skuru, ke ki kre da-l? N ten oportunidadi ki algen ta, bu ta entra ora ku ke, menu ku ora di visita, bu ta, bu ta txiga bu ta fla, bu ta da guarda, xis ta bai ta da-l, el ta ben fla-m tudu ken ki la, mi N kre un, mosinhu, si nos ki ta trabadja na obra, Mudjer, si nhos ki é mai, N sa mi ten amigu go. N sa mi ten amigu pamodi ten un xis algen ki txoma-m ki fla-l mi ka sta na Kau Verdi ma mi ta manda si fidju ti txiga. N ta fla, Konpa, obrigadu, obrigadu pa bu atitudi. Pamodi lo ki odja el fla, N konxe kel motu la, é bon pesoa, é trabadjador, pora, el pasa pa kel-la. É so algen dretu ki ta sufri kel-la. Mi N atxa mi merese nos apoiu, mos. N atxa merese nos apoiu. Mi N atxa ma si nu djunta nos tudu ki nu ti nu ta kunpra si pasaji, nu ta pui dinheru, el ta bai da kara, el ta bai, el ta trata midjor ki ten un. Nhos sabe tudu kusa mi da kara ki ta fladu ma ta bai. Mi N ta fla la undi ki N pode ki nu pode. Mosinhu, si koitadu mintiroza di Debi dadu mas di kantu nu ka pode djuda pa nu pa nu da koitadu? É pamodi Debi ten pitada? É pamodi é mintira? Mosinhu, kel-li go é verdadi. Kel-li go é pura verdadi. I ka, N ta ben, aki mesmu N ta N ka ta fasi kel live txeu, N ta ben sai di live, ta ben entra ku nos, so ki, mosinha, N ta da burgonha, N ta da medu di fla pa entra live, pamodi di manera ki es, mosinha, te, mosinha, kel-la N sa mi te dor, mosinha. Ami, ami, so ke dedu li sin ki santa na po ki kol na metadi mi ki unha sai, mi xa kaisa. Mosinha, mi kantu ke, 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 dje flaba ku mi na mensajen na sesta-fera pasadu, e ben pudu feru na mon, Ami e fla Nelson tratamentu mariadu, e fla kumida ka ta pasa, e fla e mosinhu é tristi. E fla Nelson, ami kantu ki panha ki lembra, e fla si, ami si Nelson djudan ka ta mori. Kuse ki N ta atxa ma N ta fasi? N ta atxa kuse nhas fans ki N tene li, e pa kuse? A non ser pa nu djuda kunpanheru, mosinhu. Nos nu ten fidju nos tudu. Mi N ta atxa mi mes mi meresi, mi meresi nos ajuda. N ten serteza mi meresi nos ajuda. Si bo bu ten fidju, abo bu bo bu é un omi di verdadi, bo é un algen di kurason, bu ta Pitin, Pitin é nha subrinhu. Ten un mosu la di, eh, acho ki é di Piku. El fla di Piku, ma N fika ton trapalhadu ki kai di. Di 4 andar la Kau Verdi, el ta meste ajuda, entra kontaku ku mi, abo nha primu, pa bu manda 10 euro. Mi N ka ta pidi txeu, 10 euro é un kopu di whisky. E di, e 10 euro é dinheru ku ta paga na diskoteka más baratu, ma ka di kantor. 10 euro N sta nos tudu ma nu tene pa nu manda. N sta ma nos tudu pa nu ten pa nu manda. N te, ami N ten algen li ki N sta ma ta manda. Mosinhu, kel li es ta meste nos ajuda. Nos nu tra un tenpu nu djuda nos Patrísiu, nu tra un tenpu nu djuda nos irmon. Pamodi mosinhu, nos ki ta manxe, se nu ta trabadja na obra, nu ka sabe mo ki nu ta pasa. Pitin, axu kel la di piku, N ka sta su konxe-l. Prima, bo sa, bo sa mo ta manda, mi sta algen li, ke ki N fla nomi, N sa ma tudu bo ta manda. Konpa, e kai di 4 andar, konpa. Entra na nhas Facebook, acho que ele é de pico. Acho que ele é de pico. Acho que eu conchei próprio, mas tá canto rapaz de pico que manda mensagem na privado. E então fala também uns que os quatro rapazes de pico que chamam, que nunca nunca fala, que fala Nelson, eu concho que moço é trabalhador de direito, mor ter quem lá cá oferta tá manda minha mãe de dinheiro. Mocinho, quem que pode ajuda, ajuda. Quem que está ali que manda para mim, manda. Quem que está ali lá cá oferta, manda. Mocinho, e até mesmo nos ajuda, mocinho. Mocinho, imagina, de dor que tem, dor que tem, Dor ke tene ke papia ku bu kambra, bu ka ta konsigi papia txeu. Si bo dja kustuma da topada, o dja kustuma kebra un dedu, dja kustuma sufri di mudjer, bu ta fla, Pora, oxi N ka ta ba kafe. N ka ta kafe so pa manda kel mon la pa djuda, pamodi N ta trabadja na obra tudu santu dia. N ka sabi mo ki si N ta txega kasa o ka ta txega. Ok, ka ten problema. Kenha ki sti piku, ki dja konxe-l, ki ten família, ka meste manda dinheru pa, pa ta manda dinheru, logu ta manda família ba djobe-l. Si ka 500 skuru, 100 skuru, é ben-vindu, mosi. Mi N ta fla nos tudu, ami N sa ma nha fa, ma kes ki N ata papia, N sa ma tudu ta manda. Ken ki sta na Europa ki kre manda pa mi, ta manda. N ta junta un X, N ta ben manda, dipos N ta ben fase live, kenha ki manda. Si tudu amigus ki N ten li nsin, ami N tene más di 20 mil sigidoris, si tudu algen ki ta oja nha vídius pui un eru, Te Purtugal e ta ben. Te Purtugal e ta ben. N ta fla nos tudu ki sta li ki nos é omi, ki nos é ser umanu. Mi N ka ta fla más omi. Mudjer, nhos tudu ki nhos gosta di omi, ki nhos ta kre oia nhos omi dretu. Si kre 5 eru nhos pui. Nos ki sta na Europa, 5 eru é ka, é ka dinheru pa nos. 5 eru dinheru, djo ton ki ki kusa li fika N ka sabi. Ami N ka ta djoeru milhons, pamodi é muntu dinheru, muntu txeu. N ba djoeru milhons, N fla si N ganha N ta bai tinha la kofri, si N gasta 100 mil eru N ta ben ku tiki pa mi N kura, ti kura pamodi mo si N odja sufrimentu ki el ta sufri. Pamodi mo si E fla ma nen dedu ki kebra. Dja ten un simana e tal e fla ma ti nde ka operadu dedu. Mosinhu, mo ki un gai ta xinti ki mi e pai di fidju? Mo ki un gai ta xinti ki mi i Aleida, bo dja N konxe, bo nha grandi amigu, pa bu manda 10 eru tanbe. Aleida dja N sabe, di mos ki kai di kasa la Kau Verdi dja ta meste nos ajuda. Aleida Pires Cabral, e nha, i N gosta txeu del, e un algen dretu. Manda 10 eru, 10 eru pa djuda. Mi N ka ta fla txeu. Ka algen ta manda ke ke kre, ma 10 eru, pelo menos 10 eru pa nu djuda kel mos la. Anti, pamodi mos la, nha imajina di 4 andar ku kai, kes kau ku rabenta ki nu toi ki nu ta fla ma e te dor. Imajina kel otu kau. Enzo di Pina, nu sta na Kau Verdi, bai djobi mos la praia ki kai di 4 andar la praia, la Somalia. Osu sta na Europa, u manda di bo. Maria Lopes, N kre pa fase pa pidi ajuda pa kes pa kel mos Euclides ki sta la Kau Verdi ki kai di 4 andar. Kel li ka konta mintira ma el tene duensa no. Kel li go sta li na Facebook N pui e kre entra na live na live ma so ke sta ku muito dor. Mi kela N ta xinti medu mesmu N flal a ki dor ama parsi si kre mia noiti ou uma ora ora ki for pe txoman N ta xa tifoni voz alto pe odja. Ola boa noiti amigu modi ki N podi Kenha ki sta na Europa ki kre manda pamodi e kre pa mi pa N toma kenha ki sta la Cabo Verde ki ten algen la Cabo Verde ki ta manda dinheru pa ta manda ta bai ta leba el la hospital ta bai la hospital kenha ki sta li ki sta li na Europa ta manda dinheru pa mi N ta djunta xis aki aki N ta manda dinheru N ten fasi live sima N sta xintadu li nsin N ta fasi live N ta limia nomi di tudu algen si N ka limia nomi di bo bu komenta o fla Nelson ka ta konta mintira N ta fla tudu algen ki sta li. Ya, si bu, si bo bu kai 3 metru di altura, 10 metru atras, N ta atxa ma bu pode djuda-i ku 10 eru. N atxa, Samira, bo tanbe dja N konxe. Si bu kre djuda kel mos la Kau Verdi ku 10 eru, nhos ta manda dinheru na Western Union, N ta tra, N ta pui na nha, N ta pui, N ta pui na nha konta. Tudu kel algen ki manda, N ta tene fotu di, di kel algen, N ta tene fotu, N ta ben fla nomi pa nomi, tudu kel algen ki manda. Tudu kel algen ki manda dinheru, sin faita un pesoa, si kre 5 eru, nha fla ma Nelson di ke jetu dja furta. Mi N ta atxa ma na dor ki el ten la nsin, ma si furta Deus ta dan kastigu ki N ta mata kabesa un bes. Pamodi, mosinhu, algen kai di 4 andar, imajina di kel ku a ta odja, kel ki bo a ta odja, kel ki mi N a ta odja, bu ta imajina dor ki tene. Imajina kel la dentu. Mosinhu kai di kuartu andar é mutu lonji. El fla ma el ka ten suguru di nada. El fla i bu ta reklama el sta la el so. El fla ma kantu ki el kai el fla logu mi ben ku kabesa na mi. Kuzê ki nhos ta atxa ma N pode fase? Nhos atxa ma N ka pode fase vídiu pa N pidi, pa N pidi ajuda? Nhos atxa ma mi tudu bes ki N ta ben li, ki N ta ben ladra, ki N ta ben da konsedju pa di kusa, nhos atxa ma mi E modi nha kumpadri E, e modi, e modi nha kumadri Sta mos ki ta meste ajuda 10 zeru Ba na Western Union N ta da nho nha nomi nhos ta pui 10 zeru N ka meste txeu nhos Mi N ta fla 10 zeru ma na poku Nos sta na Europa Na Europa 10 zeru minimu pa nhos manda kel moli Pamodi N kre N kre pe ba trata pe anti pamodi mosinhu a kel algen ta flau ma parse ma e ta more imajina ti undi ki bo bu ta pensa na kela ami dja N panha asidenti mosinhu ami oxi N ka sta na trabadju pamodi Bruno Landim abo tanbe dja N konxe 10 zeru pa pui manda patru manda mensaji na privadu nhos tudu ki N di si nomi nho manda mensaji na privadu nhos ta nhos ta pui pa manda nomi N ta manda nomi N ta manda nomi N ta manda nha nomi nhos tudu ki sta li nhos manda mensaji na privadu ma nhos mandan Nho manda-m, pamodi nhos tudu nhos ta sigi-m li sin. Sta otu algen li ki N ka limia nomi. Kenha ki krê-m asin? Nhos mostra ma nhos gosta di mi, nhos gosta di kel ki N ta faze, nhos gosta di djuda ki N ta djuda, nhos gosta di djuda pamodi manhan tanbê nu pode meste. Mésmu ki sta na Europa, mosinhu, mi é un algen na Europa ki kai ki fika manku pa sénpri. Ten monti algen ki dja ta kai. Mosinhu, si nos dja nu sabe kuzê ki é sufrimentu, N ta konta kel algen ki limia nomi li tudu manda mensaji na privadu. Mi N sta, si bu sta na Kabu Verdi, Bruno, 500 skudu Ki N ta fla-u Kel mos sta la Sta ma mas un mina li tanbe ki txoma Carla Lodrigi Lodrigi Sta un mos ki kai La sta la ospital la Praia N ten pu si nomi Ken ki sta la Kau Verdi ta N ta ben fala ku el I pa bu pode manda mensajen Ta bai na manera ki e pode ka odja N ten fala ku el Ken ki sta la Kau Verdi Nhos bai el bai 500 skudu Nhos bai Nhos nhos sabi ora di visita nhos sabi nhos sabi Mi nta pidi nhos Bruno Bruno ku Carla Rodrigues ke ki mina ki sta li dja nkonxi dja dja nkusa dja nos tudu nu sabi kuse ki é sufrimentu nu sabi kuse ki é lagua E kai di 4 andar e kebra mo dos kau ku dedu ku pe ku dintu del e ta meste nos ajuda ken ki sta na Europa entra kontatu ku mi ken ki sta la Kau Verdi bai ti txiga lebal N ta pidi nhos, mosinha, si nhos é pai, nhos é mai, N atxa ma e merese. Kenha ki sabe ki lima se nomi, nhos manda mensajen na privadu, pa N ka ta konsigi lenbra tudu. Nhos manda mensajen na privadu, nhos, nhos ta pui ken nhos ta pui. Tudu ken ki pui, nhos guarda, kel papel nhos guarda na tilifoni. Pamodi ta txega un dia ki N ta ben ta fase live, N ta fla tudu kel algen ki manda. Ken ki kre pa N lima se nomi ta fla-m, ken ki kre pa N lima se nomi ta fla-m. N atxa ma un algen, si bu da un algen 10 eru ku 20 eru, bu ka ta xinti burgonha pa bu fla, ta, e, e, Linda Pedro Paulo, Linda Manuel. N atxa ma N ka ta xinti burgonha. N ta limia nomi di tudu kes algen ki manda, pa ningen ka ben ponta-m dedu. Má tanbê, si mi tanbê, un ómi, un ómi di fidju di netu, N ta trabadja na Europa, nen poku N ka ta, N ka ta ganha, N ta ganha 2000 tareru pa mês, pa mi N toma dinheru di un algen, N ta atxa ma kel-la sta fora di kiston. Ya, nha povu, nu djunta tudu na mosinhu, sima bu fla, tudu kel, sima N fla kal, nen si é poku, si krê 200 skudu, pa N sta na praia, kau é mau, e kau, kau é mau, má pa ba diskoteka N sta ma é ka mau, Samira. Dida bo ki ta juda mi ta mi dja nga ta pidi mi ta punha parti mi kre pa tudu pudi parti ken ki sta li mosinhu ka ta kusta wa na esta nui la nsin bu txiga bu tra bu pudi a zeru N ta junta xis aki da junta xis N kre di ke simana li pa kel otu simana pa da xis pa nu junta pa nu te trata na otu sitiu o, o na Tuga o na, na Dakar mosinhu tudu nhos sta me base di dinheru Si nu, nu atxa ajuda ki tra pa bai, N ta fla ken ki sta na Merka tanbe, ki ta fla ki ki é mai, ki é pai, ki ta fase vídiu, ki ta pidi ajuda, nhos entra kontatu ku mi, N ta da tudu informason, tudu, N ta fase ajuda, N ta djobe algen na Merka tanbe ki kre fase ajuda, ki tra da ajuda, un algen ta tuma dinheru, ta bai diretamenti pa kel mos. Ken ki sta li, ki dinheru ben pa mi, ta bai diretu pa kel mos, diretu, dinheru diretu, ka ta bai pa nun família. Pamodi el fla-m di kumentu sta na ospital pa el ka da ningen mi fala ku mi toma konta di kel-li dja N manda-u mensaji ka ten prubléma mosinhu obrigadu primeru algen ki sta li ki fla ma dja manda mensaji N ta spera ma tudu kel algen ki krê manda dinheru ki krê djuda-l nhos manda mensaji N ta manda nhos na nomi nhos ta pui dinheru ke ki nhos krê manda nhos manda mosinhu N se poku ami N ta fla no ki sta na Europa N sta manda es er e ka nu nada ki pasa e mos e kai di 4 andar nomi di tudu algen ki ajuda debe ser klaru. Ami sima sta li, ami ki, ami nunka ka pontadu di dja N pidi ajuda txeu. Nomi, tudu kel algen ki manda, bu ta tene fotu di na na mo. N ta fla, Taiflanu manda xis, Taiflanu manda xis, tudu algen bu ta ki ta fla manda xis. N ka pode fla ma kel manda xis, pake tudu. Pamo, mosinhu, kel li é un kusa di vida ou morti. Pamo, mi N ta atxa ma nos tudu si nu ten fidju, nos é pai, nos é mai, nha nu sabi kuse ki é asidenti. Nha nu sabi. Obrigadu, Nildu. Tudu fixi, dexan bu númeru. Dja, dja, mas un algen dja manda mensaji, dja sta li. Nhos ta obi mensaji, dja manda un algen mensaji. Kenha ki sta li, ki kre djuda, fla-l ma N ta manda si nomi oras ki di. Ok, ka ten prubléma. Tudu ken ki sta na Kabu Verdi, mosinhu, N ta tra kes ténpu li pa kes moli. N ka sta ba nun kau. Tra kes tenpu li. Kenha ki sta la Kau Verdi kre ba bizita, manda mensajen. Sima nhos ta Nina, bo ajuda. Si N fla Nina pa ajuda, abo tanbe bo ajuda. Tudu ken ki sta li, mosinhu, ki sta li na Europa, nhos entra kontaktu ku mi, nu djunta un xis, mosinhu, pa nu pega un xis, ki nu ta paia pasajen, nu ta paia stadiu, pa nu pui kura, pa nu fla, nau, nu salva un vida. É fidju di un pai, é sima tanbe bu fidju, sima ki nha fidju. Nau, si bu ka kre djuda, ka bu fla ma bu sta fartu. Pamodi no nu ta duense, ka pamodi bo dja bu fase eradu ki mi ten ki ta panha kulpa. Nau. Mosinhu, mos e ten ki entra na live el. Video, N pun na video na nha Facebook, sta la. E ta papia, sta la hospital. Nhos ba na nha Facebook, sta la. Aki N sai. E, e mos ki kai sta na nha Facebook. N ten pui si Facebook. Ken ki sta la Kau Verdi, ken ki kre entra kontaktu ku el, ta bon. Kenha ki sta na Europa, ki kre djuda entra en kontaktu ku mi, manda mensajen. Ma pa manda mensajen gosi ki N ta ba ta oia ki N ta risponde. Gosi N ka ta risponde mensajen di ningen. Gosi N tra kes tenpu li pa N djuda kes mon la. Pamodi, mosinhu, ami N odja ma N ten valor. Gosi ki N entra kuze. Nau, i Isaac da Costa, si bu sta na Europa, 10 0. Pu na Western Union pa mos ki kai di 4 andar la Kau Verdi. Nos ki trabadja na obra, e trabadja, e kai di 4 andar, sta tudu rabentadu. Kenha ki kre ajuda, entra, ki sta na Europa, entra kontatu ku mi. Kenha ki sta na Merka, N ta pidi di simola, ki sta na Merka. Mas un algen dja manda mensaji no Vasco, obrigadu. N ta mandau nha nomi tudu kompletu. Ken ki sta na Kabu Verdi, N ta ben manda, N ta ben entra kontatu ku el, ta da nomi tudu, bu ta bai na porta, bu ta txadu entra, N ten kontaktu la na ospital, N ten kontaktu na ospital, bu ta bai, su kre ntrega dinheru, bu ta djudal, su kre bau djel, ta na ora di bizeu ta djube. Mosinhu, N ta pidi nhos, si nhos sima nhos aki nhos sufri, nhos ta lenbra di Deus, nhos lenbra tanbe di koitadu tanbe, pamodi ami N odja ma mi é ka so algen ki ta linguada na mi, ka so algen omi ka gosta pa mon ta da konsedju. N odja ma algen na ora di morti ta lenbra di mi. I pur isu N ta tra txapéu di kabésa, N ta bense, N ta pidi Deus pa abensoa-m, pa abensoa-m, pa leba-m sima N sta li, pa N ka toma nada di ningen, pa N ka afronta ningen, pa N ka lanta ningen alebe. Má si N pode djuda, N ta djuda. N ta fla tudu kel algen ki é minis, ki N ta fla ki sénpri ki é ki un ómi larga, ki dadu ku pó, ki sufri, ta pidi-m ajuda. Oji tanbê N ka ta meste ajuda pa nos irmon tanbê. Ami N ka ta krê sô pa txoma-m pa bu fla-m ma dja bu perde, pa N txora bu dor. Ka ten problema, manda mensagem na, na privado. Sônia também ia mandar mensagem também, obrigado para quem que manda mensagem. A mim primeiro que te, que, que te ajuda em mim. A mim já mandei dinheiro já. Já, mim já mandei. Já. Que não tem nada a ver com o falei assim. Mim crê no estudo para não ajuda. Senhor que sabe, me só disse de pedir ajuda para mim já é uma grande vantagem. Mas me que ali, ajuda com ajuda, não te ajuda assim mesmo. Que ali, a mim tá falando tudo que está ali. Mosinhu, 10 euro ku 20 euro é ka nun dinheru na nos kel Europa. É muntu dinheru sin. I dito invento, sta un algen la Kau la Kau Verdi kai di 4 andar e ta meste ajuda, mi N atxa ma 10 euro na na 10 euro mi N ta atxa ma su pui 10 euro mi ka nada. Nha. Mosinhu, N ta fla nos tudu, nos tudu ki sta li no nu no no nu djunta no nu djuda. Mosinhu, dipos N ka sabi si é oxi ou manhan pamodi kre entra live ku mi mas e sta ku mu e txoma-m ke ta pai ku mi mas dja u ta xinti ma ta sima ke ta salusa ke ta txora. E sta ku mutu mosinhu e kai e kebra axu ke 3 na kel brasu li ke kebra nhos odja kebra e sta ku feru tudu kes koli e kebra di eru ki nen jesu ka pudi inda e te pe kebradu e tene dintu del kebradu nhos atxa ma e ka meste ajuda nhos atxa ma e ka meste ajuda RN abo sta li 10 eru pa djuda un koitadu Abo nha nkonxe 10 el Mosinhu, kenha ki ajuda ki ben kenha ki sta na Merka ki sta na Merka N ta ben entra kontatu ku un xis pesoa ki sta na Merka pa mosinhu kel-li meste ajuda Dja N entra gosi Ok konpas ok ok Mosinhu, grasas a Dios dja manda-m un 6 algen ki sa ma ta djuda propi Mosinhu, kel algen li a ta meste ajuda más rápidu posível mosinhu Ami N sabe Ma dor é dor, mosinhu. Ami N lenbra, so kel dedu li ki korta, ki korta metadi di unha, N sabe kuse ki é dor. Kantu ki N odja-l na simana pasadu, mosinhu, ki ben pudu, el fla-m, el fla, Nelson, N ka ta tarda feru más un bes, el fla-m, parse ma N ta móre. Mosinhu, modi ki nhos atxa ma N ta xinti? Ma N ka ta xinti pa N fase live, pa N toma konta di kel rapasinhu la, pa N fase un kusa ki N ta ganha ku Deus. Ka ten prubléma. Kledir, bo sta li, 10 zeru. 10 eru pa mos di nos ki kai la Cabo Verde, ki kai di 4 andar, nha komba kai la Cabo Verde 4 andar, e sta tudu rebentadu. Agora, N ka sabi se ta entra live ku mi oxi, N fla mi, ah, ke ki dor dja parti, ki sta ki ta konsigi fala se kre 5 minutu. Mosinhu, N ka kel di nos ki sta li nu ta txora. N ka kel algen to é kes omi bu ta txora. I ten mos algen ki entra live ki fla Nelson, ya N konxe-l dretu, e kai sin mos, e sta e sta memu mal. Abo tristi e goi pa sta la hospital go pa bus amigo ka ta ligau ma ele tem e tem mãe pai família. Ma el lenbra lógu di mi. N atxa ma N ka ta pasa pa frenti, ma N ka ta preokupa ku algen ki ta papia. Ken ki krê djuda, djuda ku korason abertu. Mosinhu, ningen ka ta krê panha asidenti. Ningen ka ta krê xinti dor di denti. Ningen ka ta krê txora. Ma kel-la é sertu. Nos nu ta krê sorri. Nau, mosinhu. Sorri, sorri ka ten piada, bu ten ki ta txora. Imajina un mudjer ta larga-u, bu ta bu ta txora, bu ta pensa diabu kama na bo. Imajina un algen kai di kuatu andar, ku mor rabentadu pa tudu ladu. I voli la nin 10 zeru, bo dja nkonxe, la di zona, pa mos ki sta kuazi ta more. N atxa ma su fasi un kusa, bu ka ta fasi so pa bo nau, bu ta salva un vida, bu ta salva un kusa ki manhan, si un dia bu more bu ka sta. N ta ben pui si Facebook na nha son sa di live li, N ta sai di ka poku, N ten pui si Facebook. I obrigadu pa, pa i Zelino ki manda mensaji i e keli ja ki manda mensaji, N ta djobi, munta ki dja manda mensaji. N ten amigus di verdadi, el tanbe ten amigu pamodi logu mos tu fla, N ta txoma nha fiju, gosi di nsin, N ta bai, ta bai praia, N fla pa djobi na ora ki ten visita, ta ba visita-l. Mosinhu, N ka ta fika na live txeu, N ta ben entra kontaktu ku el, N kre pa entra na live pa e papia, N kre pa e papia pa nu pui kusa tudu, pa nu fasi un kusa ki manhan ningen e kai di kuartu andar la Kau Verdi. Sa bai na nha Facebook, nhos bai nhos partilha kel vídiu ki N pui, e pu, e últimu vídiu, kel li e, e, e primeru vídiu, ten kel otu ki N pui abokadu, sta ku 3 ora, i kantu algen manda mensaji ki konxe-l, ki, ki konxe-l dretu, fla e un rapasinhu trabadjador, un rapasinhu dretu, e ka rapasinhu di konfuzan, ma senpri ki ta panha azar na vida, e kes algen, bon algen. Senpri ki ki ta sufri é bon algen. Ten un monti bandidu ta manxa, ta furta, ta rapadura, ma bu ta da tiru nen ka ta ospital. Sima ki se korpu di feru. Ma mosinhu, kel algen li N ta fla, kenha ki é mai, kenha ki é pai, no na ajuda mos. Kenha ki ta, nos ki ta bai na, na obra, nos omi, nos tudu, kel vídiu li N ka ta pui na YouTube, kel li N ta dexa li. N ta spera ma nhos ta, N ta spera ma nhos ta partilha. Kutelu Saltu, si bu kre djuda ku 10 zeru, bu djuda ku 10 zeru mos ki kai di 4 andar, el ta meste nos ajuda. N sta ma 10 zeru na no na Luxemburgu, ma e ka, e ka nun dinheru. N sta, e, e dinheru sin, e dinheru sin, ma N sabi ma bu tene. Nu ta trabadja na obra tudu santu dia. Poi sta ma N panha asidenti. Ma no li, stadu, no, no diskontu, nada N ka ta paga. Ma la Kau Verdi el fla ma el trabadja ka ten diskontu. Ten algen ki ya sabi, e ka ten diskontu, ka ten nada, el fla Bu ta operadu e tudu e bu ta para Cabo Verde ka ten kondisons si bu ten kondisons pamo vida e so un mosinhu e un joven ki sta la e sima nos irmon e sima mi N podi ten irmon ki ki panha asidenti ten irmon irma ki panha asidenti bo podi ten e si tanbe si ka ten ki meste ajuda N ta spera bu ta sta tudu la pa nu ajuda N sabe Nelson mandan bu nomi manda mensajen na privadu e Zilino pa sema djo manda mensajen na privadu manda mensajen na privadu mosinhu tudu kenha ki e pai tudu kelis omi ki ta labanta sedu parmanhan Sedu pra manhan. Ei Ariane, ka ten problema, bu ta ku fla undi bu ta sta. Ami dja N tra kes tenpu li i Ya, mo fla-m el é di Fabeta, el é el é di Piku, ya. Kel algen ki ta manda mensajen na privadu. Kenha ki sta na Luxemburgu ki Beto, N ta kontra ku el sabru, Ariane, su kre N ta kontra ku bo sabru, ami N ta fla pelo menu 10 zeru. Tudu kenha ki da kel dinheru, ki manda dinheru pa mi na Western Union, Kenha ki sta la Portugal tanbe ki kre fasi video, ki kre fasi video, ki kre pidi ajuda, fasi video, kel algen ki fasi video, dinheru ta pa el, el ta torna fla kantu ki dadu. Ken ki sta la Kau Verdi ki sta na feria, ta bai ti txiga, ta bai ta entregal. Mosinhu, no nu pega kunpanheru na mon pamodi mosinhu, nho sabi sufrimentu mosinhu. A ki nhos oia un algen ku un dor, e sima ku sta detadu riba kama, bu sta ku bu fiju ta txora lagua. Pamodi el ten mai ku pai tanbe. Bu ta oja bu fidju ta txora dor, bu ka pode, bu ta txora tanbe. Bu ta, si bu ten poder, bu ta txoma. Ami si N tinha poder, N ta djudaba el ku kel noti, ku kel dor ki el ten la. N ta konta nho verdadi, mas na fundu di nha kurason propi, N ta fla nho, sima N gosta di nha fidju, si N podeba djuda el ku dor, ku kel noti, el ta durmiba en pas, el ta durmiba trankilu. Si kel N ka durmiba, N ta djuda el ku kel dor li, pabia N sabi kel dor la i modi, pamodi mi N panha asidenti tanbe, mas dja N panha asidenti tanbe. Nta na nos tudu ki ta labanta sedu ki nu ta ba trabadju. Ntranta sedu ki nu ta trabadju, nu pode bai tanbe kontise ku nos. Deus ta ta i Deus ta difende. Ma kela e di nos. Asidenti, morti, txoru, ri, tudu e di nos. Ma nu ka gosta del. Si bu ka gosta del, aku e un algen, nu pegal na mo tanbe. Bu ta intende? Nu pegal na mo, nu djudal. Nu ten puridadi di djuda. N ta fla tanbe, kenha ki sta, kenha ki sta li, ki konxe algun algen na Merka, ki ta fase vídeo ki ta djuda, nhos, nhos fla pa entra kontaktu ku mi pa djuda-l mosinhu. Ken ki sta na Purtugal tanbe ki kre fase, djuda-l. Ken ki sta na Fransa, djuda-l mosinhu. Mi ka ta pidi nhos tudu. Mi ka ta pidi komu sima un, un, sima un, sima un irmon, sima un fidju. Pamo nos kazu é ku nos. Kazu é ku nos. Mosi la Kau Verdi, el fla ki kondisons kel kurativu ku ta fasedu, el fla bu, el fla Nelson, el fla su ka ta kuidaba bu ta koka moku. Pa mi N sabi kusa ki kel dor la mosi. Ten un monti algen ki ta fla na N ka ta manda pamodi bu ta atxa ma bu ka ta mori. Manhan N kila kaza ku bo, bu ta fla ah Nhordes. Nton bia ki nu oja un algen ki fla ah Nhordes tanbe nu pega na mo. Mosi N ta N ta para live ti li, kenha ki kre ajuda Sta 71 pesoa li ki kre ajuda, ki sta na Europa, ki kre manda dinheru pa mi, entra i manda mensajen na privadu, N ta risponde, ta manda nomi, nhos ta manda tudu kenha ki manda kel dinheru ke manda, sima sta di N da nha kara, si tanbe ki ta torna ben, ta da nha kara tanbe. Pamodi ami dja N ten di 2017 ki N ta fasi nha videos, nunka ningen ka ponta-m dedu, nunka ningen ka kontra ku mi na kaminhu traves di nha kusa ki N ta fasi. Senpri N ta kontra ku algen, ta tra fotu ku mi, ta brinka ku mi, mi N kre salva kel vida li, N kre pa nho ben ku pa nho ben ku mi. I kel-li Godeti ô Goreti, 10 zeru pa pui nos alunu. Kel-li é mudjer la di nha zona, kel-li é mos ki kai, mo la di Fabeta ki kai di di 4 andar la Kau Verdi ki sta tu ki sta ki sta ki ata meste nos ajuda. Kel-li é mudjer, kel-li é Davis Tavares, ma kel-li pode ser ma kel la di nha zona. 10 zeru. Não, outro nena. 10 zeru também di nho pa nho manda nos alunu manhã. Manhã cedo. Nha sa ma tene, 10 zeru sa ma tene. Nos ta labanta cedo, ta trabalha na obra. Tanta cedo ta trabalha na obra. Nu pode bai, nu pode ka ben, mosi. Pamodi dja N odja un monti ki bai ki ka ben. Ami N ten primu ki ba obra ka ben. Mi N ten amigu ki ba obra ka ben. E ka so di kila. Na no na vida, no nu pode sta oxi, manha nu ka sta. Ma si nu sta oxi, nu fasi ben. Nu ta bai ku no korson linpu. Mi N atxa kel rapasinhu li meste ajuda. I N ta atxa tanbe ma meste ki tudu kel algen ki sta li nsin, si nhos ten korason, nhos partilha kel live li pa txiga na mas algen. Kenha ki kre ajuda, nhos entra kontaktu ku mi. Nhos entra kontaktu ku mi i ami N ta konsigi informa nhos tudu, tudu kuza. Tudu kuza. N ta ben fala ku el pamodi el ka entra na live pamodi sta xeiu di dor. El ta ben entra na live dipos, N ka sabi si oxi o manhan. N fla ma N sta dispostu ora ki entra live. N fla ma Neymar ali N ka ta sai lonji di kasa ki tilifoni ka ta seka. Memu si N sai N ta fasi kondisons a ke pamodi sima el ten dor la el fla ku dor el ka ta konsigi fala na tilifoni pamodi si un algen kai di 4 andar Bu dentu ku ta rabenta inda é ka nada, mo ke rabenta, brasu ke rabenta ku dedu ku tudu kusa, e fla ti inda mi é ka puru jesu na dedu. Nhos pasa pa kabesa ki dor ki ta tene. Abo ta intriga so dedu pe, mosinhu aveu ta koka moku. Nhos atxa, mosinhu nhos atxa ma kel rapasinhu la ka meste nos ajuda? Nhos atxa ma nu ka pode para pa nu ka toma un sereveja so pa nu djuda un fiju parida? N ta kre, n ta spera ma nhos ta partilha kel live li. Nhos fika dretu, Deus senpri ku nos. Nhos, n ta fla nhos tudu ki sta li, nhos lenbra ma ki nhos da topada, nhos ta fla, ah, Nhordes. E tanbe, si ke ta fla Nhordes tanbe. Pamodi sima e fla Nhordes, pa nos ta fla, no, sen djuda kel mon li ku 5 eru, ku 10 eru. Sta algen li na Kau Verdi ki fla ma e ta djobe el, e ta leba, e ta da 5 eru. 5 eru na Kau Verdi, e ta, e ta, u ta kume, u ta kume un dia ku familia. E poi, ma é muntu dinheru. Na nos li, é dinheru ku ta tene li, sin ku ta tene na, na, na ku ta li sin. Ken ki kre ajuda, ki sta na Europa, entra kontatu ku mi. Ken ki sta na Luxemburgo kre ajuda, sabe, dja ten algen ki dja manda mensaji ki fla ma N ta kontra ku el. Nixi, abo N ta fla-u 20 eru. Manhan pa bu manda 20 eru. Di, di nos amigu la di kuazi nos zona, é la di zona Tranka Fulha propi, ki kai di 4 andar la Kau Verdi, kantu ki kai logu e lenbra so, e lenbra na mi. E fla, Nelson ta djuda-m ki N ka ta more. N ta spera ma nhos tudu ki é nhas fan ki sta li, nhos tudu ki gosta di mi, ki nhos gosta di nhas vídius, si ki nhos ta odeia, i N ta kre manda mi tanbe N tene nha filha la se ve ku prublema di rin. Bon, kenha ki da ma basta so ku amor i karinhu, si nhu ka pode, si bu ten prublema ku familia bu ka pode, nada fasi nu ka ten. Ma N sta ma munta, N sta ma midjor parti di algen ki sta li pode, menu nos omi ki ta toma nos sleep night. Menu nos omi ki ta toma nos grogu, kili kila, nu nu djuda. Nu nu salva un algen ku ta fla si, pora, oxi ke mola sa sa é através di kes é 5, 5, 5, é un gran gran ki ta intxi papu. Un sinhor fika dretu, kenha ki sta li ki kre pa tra kel live li? Kel-li é ka live di brinkadera, é un live ki é un kazu ki ta kontise ku nos, memu na Europa. Mi ami N pasa, N panha asidenti, N ten 3 anu ku ta trabadja. Ami N panha asidenti, N traba di trabadja poku tenpu li. Poku tenpu li N traba di trabadja, N sta na kasa. Através di nha mo, ta due, ta due, ta due, ta due, ta due. Ma mi sabe kel-la ki. Manda mensagem na privado, ma manda mensagem gosi. Manda tudo quem que quer, quem quer ajuda, manda mensagem na privado. Assim, não tá fala assim, bom. Quem que quer ajuda, manda mensagem na privado. Quem que está lá cá ver, tudo quem entra mensagem, entra em contato comigo. Ok? Tudo. Nelson, Nelson, bolsa ali. 10 euro para moço lá de Fabeta que cai, que também se nos ajuda. Dja N sta ma N oia algen na Lixemburgu ki tudu sidadi azeru dja N sta dja ki N oia li nsin ki N sta ma ta da N ta txoma N ta fla pa da propi N sta dja sta li más di más di 60 eru di algen ki N konxe ki N konxe sta Nelson Nelson la la di Pau Verdi axi pode te konxe kel mos li N ta ben pui si es sta si vídiu na si kusa la N ten pui si Facebook nhos ta entra kenha ki kre manda diretamenti pa el. Ta, no, diretamenti sima tra pa mi sta na hospital. E sta na hospital. El ka fla-m pa manda nada pa ningen. E ten entra live, mi n ten ten fala ku el. E fla Nelson, toma konta, fasi live, bu pidi ajuda. A kin ta kui kin ta ku ta sa ki kusa pa pa ba da kara pa ba trata. Pamodi e ta tunda pudu feru, e ta tradu feru pa e tunda pudu. Anu n kre pa nu djuda ton rapidu pa ke na ora ki ta tra tradu feru, pa pa nu ten ke dinheru pa nu manda e Dakar, o pa nu manda pa e ben pa Portugal. E kila ki n kre fasi, e kila ki n ka ta pidi logu. Pe da pe ben, pe ben, pe ben trata li. Pamodi dja pudu feru un bes, e fla ma feru, kel li n ta kre pe ben entra pe n fla el. Ok? Xa mesa di live, n ta tenta ben fala ku el, nton e sa ten entra pe n papia un bokadinhu. Nho fika dretu, n ta spera ma nho, n ta pera ma n ta atxa pelo menu 10 algen ki partilha, ki ten ki é mai. Ma parse ma ka sta nen 4 algen ki partilha kel video li. Nho fika dretu, Deus ku nos, Deus ta abensoa nos tudu, tudu nos ki ta trabadja na obra, pa nu bai ku pas, pa nu ben ku pas, pa nu txeu na nos familia. Ok? E sima tanbe e bai ka txiga, esi ki pudi konta ku otu un di nos. No ka ta kre, ma é un kusa ki pode kontise, pode ka kontise. Si kontise, so Deus ki sabe. Pur isu, el meste nos ajuda. N ta spera ma nu ta ajuda. Eriane, abo dja N sabe, Beto dja N sabe, N sabe, i Dino dja N sabe, dja N sabe, N ta kontra ku nhos 10 eru ka nun dinheru, N sabe ma kila nos tudu nu tene. Nos tudu nu tene. Ok? Mos nho fika dretu, nu nu rasa pa kel mon la, pa Deus da vida ku saúdi, pa e ser pi non domi. Nhos partilha kel video, kel video li e del lindo furtado bo 10 eru bo ku bu mudjer 20 eru pa manda pa djuda kel algen ki sta li. Kenha ki ka sta manda? N ta fla obrigadu pa kes Algen ki konxe-l, ki lógu sabe kenha ki el, ki txiga na el. Obrigadu pa kes algen tanbê ki sta li ki manda mensaji, ki fla, Nelson, manda-m bu nómi, N ta manda-u xis. Tudu kel algen ki manda xis, guarda si fatura na tilifóni. Ki a ki N ta ben fla nómi di kel algen ki djuda. Si un algen fla, N ka limia bu nómi, nhos fla ma é mintira. Nhos sima ta sta algen li ki N sabe pa sta ta fla, pa ta fla konta, é xis, é xis, é xis. A ki N ta manda mos dinheru pa N fla, manda 10 mil, 5 mil, 3 mil, ô mil, ô 100. Pa faita algun pa nhos txoma-m konta. Ntende? Bo tardi, bos ora, nhos fika dretu. N ten pusi Facebook li sin, ken ki sta na Kau Verdi ta entra kontatu ku el. Tudu na pas. Nhos fika dretu.